Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alladzi manna alaina biwujudi sayyidil kainat Sayyidina Muhammad ashrafil bariyat sayyidis sadat dzil mu'jizat wa ala wassalatu wa ala alihi wa ashabihi wa ala alihi wa azwajihi wa ahli baitihi wa dhurriyyatihi dhawin nufusit tahirat wa ashabihi al-anjumin nayyirat wattabi'ina wa man tabi'ahum bi ihsanin min yaumina hadza ila yaumil kiamat. Amma ba'du. Para habaib al-mukarramin, utamanya Al-Habib Ahmad Al-Kaf dari Yaman, Tarim Yaman, Al-Habib Saleh bin Jindan, dan beberapa habaib yang kami tidak bisa menyebut satu persatu namanya, tetapi tidak mengurangi kehormatannya. Mudah-mudahan semuanya dipanjangkan umur oleh Allah. Para ulama, para masyayikh, para kiai al-mukarramin, para jamaah sholat hajat yang terhormat, minal muslimin wal muslimat, hadirin hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah summa alhamdulillah, pada malam ini kita bersama diberi anugerah oleh Allah Subhanahu wa ta'ala bisa berkumpul di satu tempat yang paling mulia, khairul buq'ah al-masajid, sebaik-baik tempat adalah masjid. Kemudian kita bertemu dengan beberapa orang, berkumpul dengan beberapa orang yang insya Allah beliau adalah kekasih Allah Subhanahu wa ta'ala. Para habaib, utamanya Habib Ahmad Al-Kaf dari Tarim Yaman, mudah-mudahan kita mendapat berkahnya, amin. Di dalam waktu dan tempat, di dalam waktu yang sangat mulia, Lailatul Jum'ah, hari Jum'ah tanggal 11 Rabiul Awal, hari kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita semenjak awal tadi melaksanakan beberapa macam ibadah, bacaan Al-Quran, aurat, sholat, yang diakhiri dengan hormat maulid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahu yataqabbal jami'a amalina, amin. Mudah-mudahan apa yang kita lakukan semua diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Para bapak hadirin hadirat, memperingati maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah disebut uswatun hasanah. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Di dalam tubuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam penuh dengan contoh-contoh yang baik-baik. Apanya saja kalau kita tirukan semuanya baik. Apalagi ibadahnya, apalagi akhlaknya.
gerak-gerik Rasulullah, duduk Rasulullah, berjalan Rasulullah, tidur Rasulullah, kalau kita tirukan, selain kita mendapat pahala, adalah perbuatan kelakuan yang terpuji kesemuanya. Rasulullah makan, Rasulullah tidur, Rasulullah minum, Rasulullah apa saja kita tirukan. Sebaik amal adalah ittiba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Menirukan Rasulullah itu pahalanya besar dan baik. Memang Rasulullah adalah contoh yang baik. Apanya saja ditutup baik. Jalannya, duduknya, tidurnya, makannya, minumnya, semuanya baik. Tidak ada satupun perbuatan Rasulullah yang tidak baik. Oleh karena itu, mudah-mudahan kita selalu meniru Rasulullah SAW. Di saat sekarang orang kegila-gilaan meniru itu, meniru ini, meniru itu, semuanya itu tidak akan melebihi, bahkan tidak akan menyamai meniru Rasulullah SAW. Ketika apa saja, ketika kita tidur, ketika kita makan, ketika kita minum, ketika kita kaya, ketika kita miskin, ketika kita menjadi pemuda, ketika kita menjadi orang tua, semuanya Rasulullah SAW uswatun hasanah. Kalau kita ingin jadi orang yang baik, tirulah Rasulullah SAW. Ingin makan yang terpuji, tirulah makan Rasulullah. Ingin minum yang sopan, tirulah minum Rasulullah. Ingin tidur yang baik, tirulah tidur Rasulullah SAW. Menjadi pemimpin, ingin menjadi pemimpin yang baik, tirulah Rasulullah SAW. Menjadi apa saja. Saya ingin mencuplik satu riwayat. Mudah-mudahan kita bisa meniru Rasulullah SAW. Satu saat di negeri Medina terlanda, kalau istilah sekarang, krisis moneter, laib yang besar, laib yang sangat, peceklik ingkang sangat, sampai Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam tidak makan selama 7 hari, boten dahar selama 7 dino. Ketika Rasulullah tidak makan 7 hari, apa yang beliau pikirkan? Sungguh laib sekarang ini. Bagaimana anakku? Bagaimana cucuku? Rasulullah tidak memikirkan dirinya. Kalau anakku orang tua, menantuku Sayyidina Ali orang tua, cucuku Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain anak kecil. Datanglah Rasulullah ke rumah Siti Fatimah binti Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nalika Rasulullah datang daleme Siti Fatimah badhe menengok cucu Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain yang hidup di saat peceklik besar, sempat Rasulullah tidak makan 7 hari 7 malam. Diketuklah pintu rumah Sayyidina Aisyah, Sayyidatina Fatimah. Assalamualaikum ya Fatimah. Assalamualaikum ya Fatimah. Waalaikumsalam ya Rasulullah. Dibukalah pintu oleh Siti Fatimah. Begitu Rasulullah masuk ke dalam rumah Fatimah, Sayyidina Ali kebetulan tidak ada di rumah. Siti Fatimah nelakep metakol datang Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya Rasulullah, mundu salasati ayamin lam naduk to'ama. Sudah genap 3 hari ya Rasulullah, kita sekeluarga tidak kemasukan makanan apapun, kata Siti Fatimah. 3 dalu, 3 siang, 3 dalu, 3 siang, sekeluarga kula niki mboten kelebetan daharan nopo-nopo ya Rasulullah. Dawuhipun Siti Fatimah dateng Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Monggo dirasakaken
yo apa rasane anak melok wong lanang gawa duwe anak wis loro cilik-cilik disambangi tiang sepuh sambatan 3 dina mboten dahar. Garwa Sayyidina Ali mboten enten dalem. Upama kula sampeyan yo apa kira-kira semauri. Iki lek duduk Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu, duduk dzurriyyah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mungkin akan keluar nafsu amarahnya. Wong lanang dipeloki anak, dipeloki bojo, disambangi gak ono omah, bojone sambatan sak keluarga gak kelebon panganan 3 dina. Nanging Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuhipun dhateng Siti Fatimah, in kunti salasata ayyamin wa ana mundu sab'ati ayyam. Untung kona, untung kamu Fatimah cuma 3 hari, saya sudah 7 hari tidak kemasukan apa-apa. Monggo dibayangaken khairul anbiya wal mursalin, khairul khalqi kullihimi, wa mablaghul ilmi annahu basharun wa annahu khairu khalqillahi kullihimi. Utama-utamane menungso 7 langit 7 bumi, 7 dina 7 bengi mboten kelebetan daharan. Walhal Allah subhanahu wa ta'ala dawu laulaka ma khalaqtul aflak. Kalau aku tidak mentitahkan engkau Muhammad, kalau aku tidak membuat kamu Muhammad, aku tidak akan membuat cakrawala ini. Kalau aku tidak membuat kamu Muhammad, aku tidak akan membuat alam semesta ini. 7 langit 7 bumi dipun wujudaken kali Allah keranten wonten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Taruhlah 7 langit 7 bumi dan isinya ini karena ada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau dilihat dari sini semua ini kita ngampung kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau panjenengan iki ngampung dateng Rasulullah, iso dahar sekul, iso ngunjuk toya, iso ngangge penganggo, iso numpak kendaraan, tahu manis, tahu sedap, iki semua berkah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niki 7 langit 7 bumi diciptakan oleh Allah karena ada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Laulaka ma khalaqtul aflak. Tapi Rasulullah sendiri 7 hari 7 malam tidak kemasukan makanan. Padahal isi alam semesta ini adalah dibuat karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nopo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam disediani 7 langit 7 bumi, ikan sedalam lautan, binatang-binatang, sapi, kerbau, kambing, ayam, telur, semuanya ini karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Taruhlah membuatkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tapi Rasulullah sendiri tidak merasakan. Bahkan 7 hari tidak kemasukan makanan. Kulo kali panjenengan wong sing ngampung, sing tuwuk. Mila Kanjeng Nabi dipun sebut wonten ing salah setunggal gelarnya Rasulullah, juluke Rasulullah, ya Habibi ya Muhammad, ya arusal khafiqaini, wahai kekasih, wahai junjungan Muhammad, ya arusal khafiqaini. Ulama guru kula lek manani, wahai pengantin dunia dan akhirat, wahai pengantin jagat wetan jagat kulon. Kanjeng Nabi niku dijuluki kemanten. Menawi kula sampean griyane wonten kemanten, makanan apa saja kita masak, minuman apa saja kita sediakan, buah-buahan macam apa saja kita adakan, segala macam, bahkan lampu-lampu gemerlapan karena ada kemanten. Inilah dunia semesta ini dibuat oleh Allah karena ada pengantin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
cuma sampun biasa. Kemanten dibeleno sapi, kemanten dipotongkan kambing, kemanten dipotongkan ayam, kemanten disediakan ikan tongkol, ikan bandeng, segala macam kue-kue, buah-buahan. Cuma kemantennya sendiri tidak banyak makan. Dikei sate 20 sunduk kalong mek 2 iris. Itulah kemanten. Dikei sego sak piring kalong 3 sendok. Itulah kemanten. Buah-buahan semacamnya, cuma buah limun, buah jeruk diambil 1 lining. Pisang yang banyak diambil 1, dipikit cuma separuh. Itulah kemanten. Kalau ada kemanten disediakan sate 10 sunduk, 10 sejen, lalu semuanya dihabiskan. Ini akan jadi omongan orang sedunia ini. Ini bukan kemanten, ini kuda lumping ini. Itulah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang banyak menelan kenikmatan dunia. Justru umat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, Rasulullah sendiri sampai berdoa, Allahumma ahyini miskina wa amitni miskina wahsurni yaumal qiyamah fi zumratil masakin. Ya Allah, hidupkanlah saya hidup dengan miskin. Ini doa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Matikanlah saya ketika jadi orang miskin. Kumpullah kakak saya di hari kiamat kelak dengan beberapa orang miskin. Ini doa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Padahal dunia dan isinya diciptakan oleh Allah karena Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Justru Rasulullah yang meminta jadi orang miskin. Warawadathul jibalu summu min dahabin. Gunung-gunung merengek-rengek ingin jadi emas. Nyuwun datang Rasulullah supaya diidani jadi emas, supaya Rasulullah jadi wong soge. Boten purun Rasulullah. Apa maning jawab nggih. Mantuk tok boten purun Rasulullah. Memang tidak terbayang sama sekali dunia di mata Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Niki kula kali sampean sing kecipratan sembarang, nikmakan, nikmat minum, nikmat pakaian serba bagus, kendaraan, ini semua berkah Rasulullah SAW. Kenapa kita kok tidak mau menurut Rasulullah SAW? Kenging nopo kula sampean kok mboten nurut dateng Rasulullah SAW? Padahal Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam nek ono wong kok nurut Rasulullah, paling cinta Rasulullah SAW. Dan itu disebut oleh Rasulullah orang yang cinta kepada Rasulullah. Wa fi riwayatin man ata'ani faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Siapa saja yang mengikuti jejakku, itulah orang yang cinta kepadaku, dan itulah orang yang akan berkumpul dengan aku kelak di surga Allah. Allahumma ja'alna minhum. Mudah-mudahan kita nanti dikumpulkan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Man ahya sunnati, siapa yang menghidupkan sunnahku, faqad ahabbani, itulah yang sungguh-sungguh cinta kepadaku. Wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Siapa orang yang cinta kepadaku, itulah orang yang akan berkumpul dengan aku di surga. Allahumma ja'alna minhum, amin. Monggo para rawuh, kita hidupkan sunnah Rasulullah. Kita jadikan orang yang taat kepada Rasulullah. Apa saja yang diperintahkan oleh Rasulullah, mari kita kerjakan. Mudah-mudahan diberi pertolongan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan apa yang dilarang oleh Rasulullah, mari kita jauhi. Mudah-mudahan kita mendapat taufik dan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Niki pokok. Mula para rawuh, Kanjeng Nabi Muhammad ketika datang ke rumah Siti Fatimah, mendengar ucapan Siti Fatimah, langsung Rasulullah minta keluar, pamitan keluar. Setelah di keluar rumahnya Siti Fatimah, meneteslah air mata Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Rasulullah mular, mboten mulari Sayyidina Ali. Rasulullah mular, mboten mulari Siti Fatimah. Rasulullah dawuh wonten manahi,
Lek Sayyidina Ali ku wong tuwa, Fatimah iku wong tuwa. Ya apa Hasan ambek Husain arek sik cilik gak kelebon panganan 3 dina 3 bengi. Disitulah bergerak hati Rasulullah SAW. Aku saiki kudu nyambut gawe, golekno ingone anak putuku iki. Rasulullah tekad mau kerja, ingin memberi sesuap kepada Sayyidina Hasan dan Sayyidina Ali, Sayyidina Husain. Ketika niku ketemu ambek sumur gede, sumur tempat orang mengambil air. Rasulullah bergerak dalam hatinya, barangkali nanti ada orang butuh air, saya mau menguli, saya mau buruh menimbakan air. Kanjeng Nabi buruh nimba banyu demi cucu Sayyidina Hasan dan Husain. Para rawuh, ojo ngreme-ngreme wong nyambut gawe. Tiang nyambut gawe sing tekate digawe ingone anak bojo iku bagus, terpuji. Mungkin sementara orang mengatakan orang kerja itu jelek, mungkin tidak benar sama sekali. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, afdalul a'mal ala dhahril ardi salasatun, al jihad fi sabilillah. Keliru. Tolabul ilmi yang nomor 1, tolabul ilmi. Nomor 2, wal jihad fi sabilillah. Yang nomor 3, wa kasbul halal. Utama-utamanya amal di permukaan dunia ini ada 3. Yang pertama, tolabul ilmi, menuntut ilmu. Amal yang paling terpuji oleh Rasulullah SAW. Mugi-mugi dalu menika kita ngaos dateng Habib Ahmad Al-Kaf didadosaken tiang sing afdalul a'mal. Amin. Muga-muga diterima kali Allah Subhanahu wa taala. Sing nomor kali wal jihadu fi sabilillah, berjuang membela agama Allah Subhanahu wa taala. Sing nomor 3 wa kasbul halal, nyambut gawe golek rezeki sing halal. Selama yang dicari rezeki yang halal, terpuji orang kerja. Malak-malak, tolabul halali faridatun, menuntut halal itu adalah fardu. Jangan sampai menuntut yang halal, yang haram. Saya wong nyambut gawe niku, Kanjeng Nabi nyambut gawe. Ketemu sumur pinarak Kanjeng Nabi wonten di Watu Lungguh. Seketika itu datang seorang Yahudi, wong kaya raya, numpak jaran, kok cara sakniki numpak Mercy. Malang kerik noleh ngalor ngidul, mboten ketok menjadi ngalor ngidul ambek ndangak. Gayahe wong kok sombong takabur. Kanjeng Nabi dawuh, "Pak, matus sinten sampean? Matus tiang nimba ta?" "Oh, nggih. Iya. Kalau sampean butuh orang menimba, saya mau nimba. Berapa ongkosnya?" Kata orang itu, "Sampean minta berapa?" 1 timba 5 kurma. Bukan uang, 1 timba 5 kurma. Sudah 2 kurma mawon dinyang? Tidak. Sudah 3 saja? Sama, kompak. 1 timba 3 kurma. Sudah biasa orang yang butuh air yang mengeluarkan timba dan tamparnya. Mana timbanya, mana tamparnya? Ini. Ambil Rasulullah 1 timba, langsung minta opah. Mana ongkosnya? 3 kurma. Dikasih oleh Yahudi 3 kurma. Dipegang biyadis syarif oleh Rasulullah SAW. Bismillahirrahmanirrahim. Ditahar kurma telu. 7 hari 7 malam tidak makan, masuk 3 kurma, segar Rasulullah SAW. Bugar Rasulullah SAW. Inilah suapan Rasulullah SAW. Tidak pernah kenyang Rasulullah itu.
lam yasba' batnuhu min khubsis sa'ir, tidak pernah kenyang perut Rasulullah. Memang ketika ditemui oleh malaikat Jibril ditanya, wahai Rasulullah ya Muhammad, engkau ingin jadi nabi yang seperti siapa? Apa seperti Nabi Ibrahim, orang kaya? Apa seperti Nabi Yusuf, orang kaya? Apa seperti Nabi Sulaiman, orang tua kaya? Apa kata Rasulullah? Malaikat Jibril, saya ingin menjadi nabi sehari makan, sehari tidak makan, sehari makan, sehari tidak. Ditawari seperti Nabi Yusuf, ditawari seperti Nabi Ibrahim, ditawari seperti Nabi Sulaiman, yang pilih beliau sehari makan, sehari tidak. Bukan sehari kenyang, bukan, sehari makan, sehari tidak makan. Kalau kita didatangi malaikat Jibril, ditari seperti Nabi Yusuf, Nabi Ibrahim, Nabi Sulaiman, mungkin milih seperti Nabi Sulaiman mungkin. Tapi Rasulullah tidak. Inilah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. 3 butir kurma segar Rasulullah, menimba 1 kimba tidak minta ongkos, 2 tidak minta, 3 tidak minta, yang keempat ditarik, putuslah tampar, jatuhlah timba, lontang. Yahudi terkejut, apa itu? Tamparnya putus, timbanya jatuh. Ya mesti tampar putus tidak jatuh. Dimarahi oleh Yahudi, tidak bisa menimba, memburu nimba. Siapa yang rugi sekarang? Kalau tidak bisa jangan memburu. Ya ini jadinya marah-marah Yahudi. Rasulullah diam. In husima yasmut, watak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apabila dimarahi orang, diam, tidak membalas 1 kalimat pun. Karena tidak membalas 1 kalimat pun, ini marah si Yahudi. Kurang ajar, ditempeleng Rasulullah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rasulullah ditempeleng. Rasulullah tidak menghantam Yahudi, tidak menampar Yahudi. Rasulullah pergi ke sumur. Sumur diketeki ambil Rasulullah, airnya dan timbanya naik ke atas, sak tampar-tamparnya diambil tampai gitu, tinggal oleh Rasulullah. Tercengang Yahudi melihat, siapa ini orang kok sakti sekali, sumur diketeki iso munggah mendukur. Lenger. Rasulullah pergi, dia wakil, pak sini pak, ongkosnya yang 3 timba belum kembali. Rasulullah diambil ongkosnya, taruh saku, pergi lagi. Terus tercengang ini, siapa itu orang saktinya gitu, kalau saya dilawan jadi apa saya? Untung tidak dilawan oleh Rasulullah. Dan memang itu bukan watak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nek Rasulullah niku ni upamane niku ngelawan pas gelut ambek Yahudi, semua sepak terjang Rasulullah pasti ditulis. Bahaya. Nek sampai gelut ambek Yahudi, jelas kitab Riyadhus Shalihin ditulis babul Kanjeng Nabi gelut, ngoten malian. Tapi tidak mau Rasulullah, langsung diam. Ya napa? Ono uang takon, napa sampean kok lenger-lenger? Tadi ada orang begini. Siapa itu kok sakti sekali? Air sumur bisa naik ke atas. Saya tempeleng kok diam saja. Loh, itu nabinya orang Islam. Kena walat sampai nanti, takut tambah. Dipegang nih, lari orang yang kasih tahu, lari. Dilihat-lihat, kalau nanti walatnya datang ke sini nanti jadi apa tangan saya? Pompong masih saya belum kena walat. Saya ketok sendiri, saya potong sendiri, dipotong tangannya oleh orang itu sendiri. Takut kena walat Rasul. Tangan dipotong, semaput geblak, mandi darah. Datang lagi orang Islam mau menimba, melihat ini terkejut, kena dirampok orang, dibegal orang, disiram, sadar dia. Kenapa sampean? Cerita begini. Kenapa nanti? Lu tetap walaupun sampean potong tetap kena walat sampean.
Kalau minta maaf saya apa dimaaf? Oh, mesti dimaafkan. Itu tukang memberikan maaf itu sabar. Tolong antarkan saya. Diantarkan kepada Rasulullah SAW. Ketika itu Rasulullah di rumah Siti Fatimah sedang menyuapi cucunya Sayyidina Hasan. Pengantarnya, Assalamualaikum ya Rasulullah. Waalaikumsalam. Fatimah, tengok ada tamu. Dilihat ada orang bawa tangan yang putus. Terkejut Fatimah, ya Rasulullah, ada orang bawa tangan putus. Ta'al, masuk. Masuk. Rasulullah masih menyuapi cucunya. Si Yahudi mengatakan, saya minta maaf Muhammad, saya tidak sengaja, saya tidak mengerti saya. Diam Rasulullah, tidak membalas satu kalimat pun, masih meneruskan menyuapi cucunya. Putus, selesai menyuapi cucunya, baru beliau mengeluarkan satu kalimat yang maha berharga. Aslim taslam. Kalau kamu ingin jadi orang selamat, masuklah agama Islam. Aslim tas, sinten mawon tiyang kepingin selamat harus masuk agama Islam. Masuk agama lain bagaimanapun celaka. Semua agama selain agama Islam isi neraka. Mudah-mudahan Islam kita bawa sampai mati, amin. Inilah sedikit cerita akhlak yang terkandung di dalam Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Mudah-mudahan kita diberikan waris akhlak Rasulullah, ilmu Rasulullah, ibadah Rasulullah, segala macam Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sedikit ingkang saged kula sampaikan, monggo kita mangkin sareng-sareng mirengaken dawuh Habib Ahmad Al-Kaf saking Tarim Yaman. Muga-muga kita ketambahan ilmu sing manfaat. Niki dawuh cucu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Niki tinggalane Kanjeng Nabi. Sapa wong nyekeli barang loro, siji kitabe Allah, loro itrati anak putune Kanjeng Rasulullah, dadi wong selamat dunya akhirat. Semanten al-afwa minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد خاتم النبيين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. الحمد لله الذي جمعنا وإياكم في هذا المسجد المبارك على هذا الخير، ذكر الله وذكر رسوله صلى الله عليه وسلم. ورد في الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم: ما جلس قوم مجلسا يذكرون الله فيه إلا وحفتهم الملائكة ونزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وذكرهم الله في من عنده. الحمد لله الذي جمعنا وإياكم على هذا الخير الجزيل، نسأل الله سبحانه وتعالى كما جمعنا أن يقبلنا، وحسن ظننا بربنا عز وجل أن يقبلنا، فهو الجواد الكريم الرؤوف الرحيم، وما دعانا إلى الحضور في هذا المكان إلا وهو مريد قبولنا إن شاء الله تعالى. وخرجت من منازلها لا حاجة لها إلا الطمع والرغبة فيما لديك، منا منك عليها يا سيدي
لا منا منها عليك. Beliau Al-Habib Muhammad bin Ali Al-Kaf dari Tarim Hadramaut memberikan tausiah kepada kita, memberikan nasihat kepada kita. Beliau memulai dengan mengucapkan Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa ta'ala yang telah mengumpulkan kita semua di dalam majlis yang penuh rahmat dan barakah ini. Dan tidak lupa salawat serta salam yang tercurahkan kepada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita minta dan mohon kepada Allah Subhanahu wa ta'ala di dalam pertemuan ini, semoga Allah Subhanahu wa ta'ala menjadikan majlis kita majlis yang baik, majlis yang bagus, yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, tidaklah seorang kaum berkumpul di rumah daripada rumah-rumah Allah yang mana mereka berzikir kepada Allah, memuji Allah Subhanahu wa ta'ala, kecuali Allah akan memberikan 4 perkara kepada hamba tersebut, yaitu yang pertama Allah akan menurunkan ketentraman, dan yang kedua Allah akan memberikan dan mencurahkan rahmat kepada kita, dan yang ketiga adalah kita secara tidak langsung dikelilingi oleh malaikat-malaikat Allah yang hanya untuk mengamini doa-doa kita, dan yang keempat adalah Allah bangga terhadap apa yang kita lakukan di malam hari ini, yang mana kita memuji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألا إن لربكم في أيام دهركم نفحات ألا فتعرضوا لها. كيف يكون التعرض لنفحات الله سبحانه وتعالى؟ يكون بالحضور في مثل هذه المجالس. مجالس الذكر لها فضل عظيم عند الله سبحانه وتعالى. يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا مررتم برياض الجنة فارتعوا. قيل يا رسول الله وما رياض الجنة؟ قال حلق الذكر. إذا مررتم برياض الجنة شبه رسول الله صلى الله عليه وسلم حلق الذكر مثل الذي أنتم عليه الآن بروضة من رياض الجنة، وقال إذا مررتم بها فارتعوا. قيل وما رياض الجنة؟ قال حلق الذكر. Sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, ketahuilah sesungguhnya pada hari-hari kamu itu terdapat nafahat pemberian Allah Subhanahu wa ta'ala, maka berhati-hatilah kamu untuk mengambil pemberian-pemberian tersebut. Jagalah pemberian-pemberian dari Allah Subhanahu wa ta'ala tersebut. Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan banyak pemberian kepada kita yang tidak terhingga dan tidak terhitung. Di antara Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan kita ketika kita duduk di tempat majlis yang seperti ini, maka Allah Subhanahu wa ta'ala jadikan majlis seperti ini adalah raudhah min riyadil jannah, yaitu kebun daripada kebun-kebun surga. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda bahwasanya kalian berada di dalam kebun-kebun surga. Para sahabat bertanya, apa yang dimaksud dalam kebun-kebun surga itu ya Rasulullah? Maka Nabi bersabda dan beliau menjawab, kebun-kebun surga yang dimaksud itu adalah majelis-majelis zikir yang pada saat ini kita berkumpul. اجتمعنا في هذا المجلس المبارك والذي حدانا ودعانا إلى هذا الاجتماع وحب الله وحب رسوله، لأن هذا الاجتماع اجتماع لذكر الله وذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم. وما دعانا إلى هذا المكان إلا محبتنا لله ومحبتنا لرسول الله. ومحبة الله ورسوله هي أصيل من أصول الإيمان. يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما. حتى يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما. أحب إليه من ماله، أحب إليه من ولده، أحب إليه من أهله، أحب إليه حتى من نفسه. ويقول رسول الله صلى الله عليه وسلم في الحديث الآخر: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. الحمد لله الذي جمعنا على هذه المحبة لله ورسوله.
Sungguh beruntung bagi kita pada saat ini tiada lain perkumpulan kita hanyalah untuk cinta kepada Allah dan cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang dimana kita perkumpulan di malam hari ini, kita tinggalkan semua keluarga, kita melangkahkan kaki kita semua di tempat yang mulia ini, tiada lain dan tiada bukan, intinya hanyalah kita cinta kepada Allah dan cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena Allah SWT, Nabi Muhammad SAW, beliau bersabda, la yu'minu ahadukum hatta yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilaihi min nafsihi mimma siwahum. Nah, Nabi SAW bersabda, tidaklah seorang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala sehingga Allah dan Rasulnya mencintai kepada dia melebihi daripada selain daripada orang-orang yang lain, melebihi daripada selain daripada Allah dan Rasulnya, melebihi mencintai kepada Allah dan Rasulnya melebihi daripada cinta-cinta yang lain, lebih cinta kepada orang tua, lebih cinta kepada anak, lebih cinta daripada keluarga, lebih cinta daripada yang lain. نسأل الله سبحانه وتعالى أن تكون محبتنا صادقة لله ورسوله كمحبة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم لرسول الله، فقد أحبوه أشد الحب، وقد قدم كل واحد منهم نفسه وماله وولده في سبيل هذا الدين. وتلك المرأة التي ذهب زوجها وأبوها وأخوها إلى الجهاد في سبيل الله مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في غزوة أحد، وكان ما كان في تلك الغزوة، ولما رجع الجيش خرجت وتقول ماذا فعل رسول الله صلى الله عليه وسلم. سألت أولا عن رسول الله، لم تسأل عن زوجها أو عن والدها أو عن أخيها، فقيل لها إن زوجك قد قتل قد استشهد، قالت ماذا فعل رسول الله؟ قيل لها إن والدك قد استشهد، قالت ماذا فعل رسول الله؟ قيل لها إن أخاك قد استشهد، قالت ماذا فعل رسول الله؟ فقالوا لها هو بخير كما تحبين، فقالت يا رسول الله فداك أبي وأمي، كل مصيبة بعدك جلل يا رسول الله، كل مصيبة بعدك جلل، يعني هينة. فهذه المحبة التي سكنت قلوب أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، نسأل الله أن يجعل لنا نصيبا منها. Mari kita meniru bagaimana cinta, sebagaimana cintanya sahabat Nabi SAW kepada Allah dan Rasulnya, yang mana mereka mencintai Allah dan Rasulnya melebihi daripada cinta mereka kepada dirinya sendiri. Mereka cinta kepada Allah dan Rasulnya, bahkan kepada Nabi SAW, melebihi daripada cintanya dia kepada anak dan keluarganya. Mereka menghabiskan waktunya demi untuk Allah dan Rasulnya. Sebagaimana diceritakan, ada seorang wanita di zaman Nabi SAW yang dia suaminya ikut jihad, anaknya ikut jihad, keluarga pamannya ikut jihad, ayahnya ikut jihad, anaknya ikut jihad. Setelah peperangan, ketika itu seorang perempuan itu menunggu kedatangan. Ketika dia bertanya, di mana Rasulullah? Kata orang-orang, para sahabat-sahabat yang lain, sahabat-sahabat ketika datang dari peperangan memberikan kabar, hai wanita, kamu menunggu siapa? Menunggu ayah kamu. Ayah kamu telah wafat dan meninggal dalam medan peperangan. Saya tidak tanya ayah saya. Kemudian datang lagi bertanya, kamu menunggu siapa? Kamu menunggu suami kamu. Suami kamu gugur di medan peperangan bersama Nabi Muhammad. Kemudian seorang perempuan tersebut dia bertanya, mengatakan, saya tidak bertanya suami saya. Kemudian datang lagi mengatakan, kamu nunggu siapa? Kamu tunggu anak kamu. Anak kamu gugur di medan peperangan. Kemudian dia mengatakan, saya tidak tanya ayah saya tidak tanya suami saya tidak tanya paman saya, tidak tanya anak saya. Yang saya tanya, di mana Nabi Muhammad SAW sekarang berada? Apa yang dilakukan oleh Nabi SAW? Kemudian para sahabat mengatakan, alhamdulillah kalau Nabi Muhammad itu adalah
selamat saat ini dan Nabi Muhammad masih hidup, di mana aku masih belum puas kalau belum bertemu dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika bertemu dengan Nabi Muhammad, dia mengatakan, ya Rasulullah, kullu musibatin ba'daka jalal. Semua musibah setelah aku melihat engkau tidak ada yang besar bagiku ya Rasulullah. Semua remeh, semua kecil musibah di hadapanku. Yang penting engkau dalam keadaan sehat walafiat. Yang penting engkau selamat karena aku merindukanmu ya Rasulullah. Begitulah kecintaan sahabat Nabi Muhammad kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. إذا صدقت محبة العبد ظهرت آثار صدق محبته على أفعاله وأقواله. صادق المحبة تكون أقواله وأفعاله موزونة بميزان الشرع، فلا يقول إلا ما يرضي الله ورسوله، ولا يفعل إلا ما يرضي الله ورسوله. لا يمكن أن يكذب، لا يمكن أن يمشي بين الناس بالنميمة، لا يمكن أن يؤذي أحدا من المسلمين، لأن كل هذه الأفعال تؤذي رسول الله صلى الله عليه وسلم، وقد نهى عنها رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا يمكن أن يرتكب شيئا من المعاصي، لا يمكن أن يترك شيئا من الواجبات، لأن كل ذلك مما يؤذي رسول الله صلى الله عليه وسلم. كيف تدعي المحبة وأنت تخالف رسول الله صلى الله عليه وسلم وتفعل أمورا تغضبه منك؟ من يدعي المحبة وكان صادقا فيها يسعى إلى رضاء محبوبه، ويسعى إلى أن يفعل أمورا ترضي رسول الله صلى الله عليه وسلم منه. رسول الله صلى الله عليه وسلم أمرنا بأمور ونهانا عن أمور، فإذا ادعينا صدق محبته وخالفناه في المأمورات وارتكبنا ما نهى عنه، هذا دليل على أن محبتنا ليست صادقة، وأن في محبتنا شيء. أعمالنا تعرض على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ورد في الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: حياتي خير لكم ومماتي خير لكم. قيل له: يا رسول الله كيف ذلك؟ قال: حياتي خير لكم تحدثون وأحدث لكم، بمعنى أنكم قد تفعلون شيء من الأمور الذي يحتاج إلى معرفة الحكم الشرعي فيه، أو تنزل بكم نازلة نحتاج إلى أن نعرف الحكم الشرعي فيه. ما دام رسول الله صلى الله عليه وسلم موجود، الوحي موجود، تنزل الآيات القرآنية لبيان هذه الأحكام. تحدثون وأحدث لكم أو ويحدث لكم. قال: ومماتي خير لكم. هنا الشاهد، قال: تعرض علي أعمالكم، تعرض علي أعمالكم، فإن وجدت خيرا حمدت الله، وإن وجدت غير ذلك استغفرت لكم. إذن أعمالنا تعرض على رسول الله صلى الله عليه وسلم. فعليك يا أخي المسلم ويا أختي المسلمة أن تكون حريصا على أن لا يعرض من عملك على رسول الله إلا ما يسر قلبه صلى الله عليه وسلم. Kita sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam seyogianya untuk sungguh-sungguh menunjukkan kejujuran daripada kecintaan kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita mengatakan cinta kepada Nabi Muhammad dari lisan kita, maka hendaknya kita harus menunjukkan dengan sungguh-sungguh kecintaan kita kepada Nabi Muhammad. Bukan hanya sekedar kita mengatakan cinta kepada Nabi Muhammad tetapi kita berpaling daripada ajaran Nabi Muhammad. Bukan hanya sekedar kita mengatakan sayang kepada Nabi Muhammad tetapi kita tidak menjalankan sunnah-sunnah Nabi Muhammad. Bukan hanya kita mengatakan cinta kepada Nabi Muhammad tetapi kita melanggar aturan dan syariat-syariat Nabi Muhammad SAW. Itu adalah cinta yang bohong, cinta yang tidak benar, yang dikatakan cinta palsu, mengatakan cinta tetapi melanggar daripada aturan Nabi Muhammad SAW. Karena itu kalau kita mengakui umat Nabi Muhammad dan cinta kepada Nabi Muhammad, setelah kita membaca salawat, setelah kita membaca maulid, setelah kita membaca Al-Quran, maka tunjukkan sungguh-sungguh kita cinta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan cinta kepada Nabi Muhammad SAW.
Jangan dianggap Nabi SAW setelah wafat Nabi SAW itu tidak ada gunanya bagi kita. Justru sekalipun beliau sudah wafat, tetap akan menjadi baik bagi kita. Nabi SAW beliau bersabda, hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum. Kehidupanku kebaikan juga untuk kamu. Artinya ketika aku hidup, kamu membutuhkan syariat, kamu membutuhkan ajaran-ajaranku, turun Jibril memberikan wahyu sehingga aku sampaikan syariat-syariat dari Allah Subhanahu wa taala melalui lisan daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa mamati khairul lakum, dan wafatku baik sebaik-baiknya untuk kamu. Artinya apa? Semua amal-amal kita akan disodorkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam setiap hari Kamis. Pada setiap hari Kamis amal kita disodorkan dan diberikan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fa in wajadtu fi khairan, apabila aku mendapatkan, kata Nabi Muhammad, amal-amal umatku mereka berbuat baik, hamidullah, aku yang muji kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan sebaliknya, kalau aku melihat amal-amal umatku mereka berbuat jelek, mereka tidak benar, mereka tidak baik, istaghfartullah, aku yang mintakan ampun dia kepada Allah Subhanahu wa taala. Sungguh cinta benar Nabi Muhammad kepada kita. Karena itu tinggal kita sampai di mana cinta kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga kita betul-betul dijadikan umat sebaik-baik umat yang bisa menjaga kecintaan kita kepada Nabi Muhammad dengan sungguh-sungguh dan menjalankan dengan sebenar-benarnya. Alaika an yakuna hubbullahi wa rasuluhu a'la al-hubb 'indak. فإذا تعارضت محبتهما مع محبة غيرهما تقدم محبة الله ورسوله. مثلا الكل منا أو معظمنا يحب المال، يحب ماله، يحب ولده، يحب أهله. فلو تعارضت المحبتين، يعني أردت أن تعمل عملا فيه حب للمال ولكن يتعارض مع محبة الله ورسوله. مثلا لو كان عندك مال وإذا عملت مثلا بهذا المال في معاملة ربوية مثلا أو في قمار أو نحوه، ربما تضاعف أضعافا كثيرة. حبك للمال يدعوك أن تتعامل بهذه المعاملة، لكن حبك لرسول الله ولله يجعلك تترك هذه المعاملة. الشخص الذي يتعامل بالربا هذا آثر حب ماله على حب الله ورسوله، يتعامل بالقمار أو يتعامل بالمعاملات المحرمة أو يكتسب ماله من حرام، من فعل حرام حتى يكتسب منه المال، يعمل عمل محرم يكتسب منه المال، هذا آثر حب المال على حب الله ورسوله. الشخص الذي عنده أولاد مثلا يحبهم طبعا، ولكن لا ينبغي له أن تكون محبته لهم داعية له إلى مخالفة الله ورسوله. إذا كانت كذلك فهذا الحب وبال عليه. مثلا إذا وجد أحد أولاده أخطأ أو ارتكب شيء من المعاصي أو خالف أو ترك الصلاة، محبته لولده يجعله لا يزجره ولا يؤدبه ولا يضربه مثلا حتى لا يغضب منه وحتى لا ينكسر قلبه وكذا. لكن محبة الله ورسوله الذي أمره بأن يزجره وينهاه ويضربه عند الحاجة تدعوه لأن يفعل ذلك الأمر الذي قد يؤذي ولده، ولكن هذا في مصلحته. فإذا آثر زجره ونهيه وتأديبه آثر حب الله على حب ولده، وإن آثر تركه على ذلك كان حبه لولده وبالا عليه لأنه أوقعه في مخالفة الله ورسوله. كذلك مثلا في مسألة الأهل والولد أو الشخص اللي عنده زوجات مثلا متعددات، يجب عليه أن يسوي بينهن في المبيت، ولكن لو كان يحب أحد زوجاته أكثر ودعاه حبها إلى أن يظلم باقي زوجاته، مثلا يبيت عندها أكثر من الأخريات، هذا حبه لزوجته صار أعظم عنده من حب الله ورسوله، أوقعه في معصية الله ورسوله. إذن هذا هو المقياس. وأنت إذا تعارضت عندك الأمور والمحبتين أو أكثر، عليك أن تقدم محبة الله ورسوله على ما سواهما كما تقدم معنا في الحديث،
لا يؤمن أحدكم حتى يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهم. Sehingga kita mencintai Allah dan Rasulnya, kita tunjukkan juga secara zahir. Artinya kita tunjukkan secara zahir cinta kita kepada Allah dan Rasulnya melebihi daripada cinta kita kepada yang lain. Dalam arti seperti contoh, kita ada perbandingan, kita cinta dengan harta. Sebagai manusia kita senang dengan harta, kita senang dengan uang. Tetapi kalau seandainya uang tadi itu atau harta tadi itu membuat kita itu tergelincir di dalam perjalanan kita dan akan melencengkan cinta kita kepada Allah dan Rasulnya, maka jangan sampai kita tunjukkan betul-betul kita cinta kepada harta itu tadi, karena dia akan membelokkan kita daripada cinta kita kepada Allah dan Rasulnya. Kalau kita mengikuti harta yang betul-betul tidak benar, seperti harta riba, ya, harta riba, minjam uang sekian, rentenir dan lain-lain, itu kita lebih cinta kepada itu dan kita lebih senang daripada itu daripada cinta kita kepada Allah, berarti kita lebih cinta kepada harta daripada cinta kita kepada Allah dan Rasulnya. Karena itu kalau sudah demikian, kita jangan sampai kita ikuti hal-hal yang demikian, ya kita akan lari kepada Allah dan Rasulnya. Begitu juga anak, siapa sih yang tidak cinta kepada anak? Kita semua akan cinta kepada anak, tetapi cinta kita kepada anak jangan sampai membuat kita lupa kepada Allah dan Rasulnya. Jangan sampai membuat kita itu lalai daripada Allah dan Rasulnya. Kalau anak kita salah, anak kita tidak sholat, ya kita harus didik dengan sebaik-baiknya. Kalau anak kita lupa kepada Allah, yang harus kita ingatkan, karena itu adalah amanat dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Begitu juga keluarga kita, anak kita, semua yang selain Allah dan Rasulnya, jangan sampai membuat kita cinta kepada itu melebihi daripada Allah dan Rasulnya. Seperti juga istri, beliau tadi sebutkan mempunyai istri 2 atau mempunyai istri 3 atau mempunyai istri 4. Kalau sampai cenderung daripada salah satu daripada keempat atau ketiga atau kedua itu tadi, maka dia melebihi cinta dia kepada istri-istri daripada kepada Allah dan Rasulnya. Karena kalau dia cinta kepada Allah dan Rasulnya, otomatis dia akan membagi di antara istri-istri yang lain. Kulluna khata', walakin khairul khata'in at-tawwabun. Alhamdulillah, babu at-tawbati maftuh wa rahmatullahi wasi'ah. مهما تعاظم ذنب الإنسان رحمة الله أوسع من ذنبه ومغفرة الله تسعه، ما دام أن الإنسان لم يشرك بالله كل معصية قابلة للغفران. باب التوبة مفتوح، ولكن علينا أن نقبل على الله وأن نرجع إليه ونستغفره ونتوبه توبة صادقة. إذا صدقت توبة العبد بدل الله سيئاته حسنات. علينا أن نتوب توبة صادقة ونصحح أخطاءنا ونخرج من هذا المجلس إن شاء الله بهمة وعزيمة على تصحيح الأخطاء وعلى تصحيح مسارنا واتجاهنا. من كان مقصرا في صلاته يعزم من بعد هذا المجلس يواظب على الصلاة ويواظب عليها في جماعة ويؤديها بأركانها وشروطها كاملة. من كان مقصر في مسألة الصيام يعزم على أنه من بعد هذا اليوم سيصوم شهر رمضان كاملا من غير تقصير ولن يجرح صيامه بشيء من محبطات الأعمال. من كان مقصرا في مسألة الزكاة وفي ركن الزكاة، الزكاة من أركان الإسلام. كثير منا يعمل بالتجارة ولكن لا يهتم بإخراج زكاة التجارة، أو عنده شيء من الأموال في البنوك أو في البيت مكدسة يمر عليها الحول السنة والسنتين ولا يزكيها، هذا ترك ركنا من أركان الإسلام. من كان قادرا على الحج أو العمرة يبادر بفعلها. بهذا
نخرج ببركة هذا المجلس، لأن علامة القبول كما يقول العلماء أن يرجع الإنسان من العمل الصالح أفضل مما كان، يعني بحالة أفضل من الحالة التي كان عليها عند عمل ذلك العمل الصالح. يعني مثلا قالوا علامة قبول الحج والعمرة أن ترجع بعد الحج والعمرة أحسن مما كنت عليه قبلهما. كذلك حضور المجالس، مجالس العلم والذكر، كذلك العبادات بشكل عام علامة قبولها أن يتحسن حال الإنسان في أمر عبادته لربه عز وجل. Beliau mengatakan semua kita ini tidak ada yang benar 100%, semua kita juga banyak salahnya. Tetapi sebaik-baik orang yang salah itu adalah orang yang mau bertobat dan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada manusia yang sempurna. Tidak ada manusia yang betul-betul sempurna 100% kecuali Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insanul kamil huwa habibuna Muhammad. Kita ini banyak salahnya, tapi sebaik-baik yang salah itu adalah orang yang mau bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena itu melalui daripada majelis ini, mari kita tanamkan dalam hati kita, kita mempunyai niat baik untuk kembali kepada Allah Subhanahu wa taala dan kembali kepada ajaran Allah dan Rasulnya. Kalau seandainya kita di antara kita ada yang kurang sholatnya, maka kita niatkan mulai sekarang ini kita kembali untuk menunaikan sholat kita dengan sebaik-baiknya. Karena semua pintu taubat itu dibuka oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebesar apapun dosa kita, sebesar apapun kesalahan kita, sebanyak bagaimanapun kesalahan-kesalahan kita, tetap Allah akan mengampuni segala dosa-dosa kita selagi kita niat taubat dengan niat taubat shadiqah, taubat yang sebenar-benarnya taubat. Bukan hanya sekedar taubat kemudian setelah itu kita kembali dalam kemaksiatan, tapi taubat yang sungguh-sungguh, taubat yang benar-benar untuk kembali kepada Allah dan Rasulnya. Nah, kalau sudah kita betul-betul bisa kembali kepada Allah dan Rasulnya, maka Allah akan mengampuni segala dosa-dosa kita, sebesar apapun dosa-dosa kita. Karena itu kita niatkan, kalau ada sholat kita yang kurang, karena sholat itu adalah salah satu rukun Islam, kita perbaiki sholat kita godok kalau bisa. Kemudian kita jaga sholat kita 5 waktu. Kemudian juga jika ada kekurangan dari zakat, karena itu adalah rukun Islam, maka kita perbaiki juga zakat kita. Mungkin ada puasa kita yang kurang, maka juga harus kita perbaiki puasa kita. Mungkin kita yang mampu untuk melaksanakan amal ibadah haji dan umrah, maka kita tidak melaksanakannya, maka kita kembali kepada Allah dan kita jalankan dan kita perbaiki haji dan umrah kita selagi kita dalam keadaan mampu. Karena itu kalau sudah kita mempunyai niat-niat yang demikian, taubat yang demikian, maka semua kesalahan dan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. ورد في الحديث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه كان هناك رجل من بني إسرائيل قتل 99 نفسا ظلما، وقتل النفس ظلما من أكبر الكبائر، بل هو أكبر الكبائر بعد الشرك بالله. فأراد أن يتوب، فسأل أحد العباد، ليس العلماء، سأل أحد العباد وقال له إني فعلت كذا وكذا، قتلت 99 نفسا وأريد أن أتوب، هل لي توبة؟ قال قتلت 99 نفسا لا توبة لك، فقتله وتمم 100. ثم أراد أن يتوب وذهب إلى أحد الكهان علماء من بني إسرائيل فقال له إني أريد أن أتوب فهل لي من توبة؟ قال باب التوبة مفتوح. ماذا فعلت؟ قال قتلت 100 نفس. قال باب التوبة مفتوح ويمكن أن تتوب ويقبل الله توبتك، ولكن عليك أن تخرج من هذه الأرض الذي عصيت الله فيها واذهب إلى أرض في الأرض الفلانية ستجد فيها من العباد تعبد الله معهم وعسى الله أن يتوب عليه. خرج هذا الرجل مسافرا من بلده إلى البلد الذي دله عليها ذلك العالم، ولكن قدر الله عليه أنه في أثناء الطريق مات، وكان أقرب إلى البلد التي
كان عصى الله فيها، فتنازعته ملائكة الرحمة وملائكة العذاب. ملائكة الرحمة تقول أنه خرج تائبا لله فتريد أن تأخذ بروحه إلى الجنة، وملائكة العذاب تقول لا، هذا قتل 99 نفسا ولم يعمل خيرا قط، لما خرج يعني خرج لأجل أن يتعبد وحتى الآن لم يتعبد، فتريد أن تأخذه إلى النار. فأرسل الله إليهم ملكا آخر يحكم بينهم، وأوحى إليه أن يحكم بينهم أن قيسوا المسافة ما بين المكان الذي مات فيه والبلدين، فإذا كان أقرب إلى بلد المعصية تأخذه ملائكة العذاب، وإن كان أقرب إلى بلد الطاعة أو البلد التي يريد أن يعبد الله فيها تأخذه ملائكة الرحمة. كان في الحقيقة أقرب إلى بلد المعصية، ولكن أوحى الله إلى الأرض أن تنطوي من تلك الجهة، من جهة بلد الطاعة، وأن تمتد من جهة بلد المعصية، فقاسوا المسافة فوجدوا الفرق بينهما شبر، كان أقرب إلى البلد الآخر مقدار شبر، فأخذته ملائكة الرحمة. هذه القصة ذكرها رسول الله صلى الله عليه وسلم للصحابة حتى يدلهم على سعة رحمة الله وجوده ومغفرته، فلا ييأس الإنسان ولا يقنط من رحمة الله ما دام على قيد الحياة وما دام مسلما، فباب التوبة مفتوح. Ketahuilah pintu taubat itu dibuka oleh Allah Subhanahu wa taala sebesar apapun dosa-dosa kita. Diriwayatkan dalam sebuah hadis ada seorang Bani Israel, dia itu membunuh seseorang 99 orang yang sudah dibunuh. Ini dosa besar, membunuh seseorang dosa besar. Ini yang dibunuh 99. Kemudian dia ingin bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dia datang kepada seorang obat, datang kepada seseorang yang ahli ibadah, katakanlah ulama pada saat itu. Dia datang kepadanya, dia bertanya, saya ini sudah membunuh 99 orang, apakah taubat saya ini diterima sama Allah Subhanahu wa taala? Kemudian karena ulama tersebut kaget, akhirnya dia mengatakan, 99 kamu bunuh orang, tidak mungkin diterima taubat kamu oleh Allah Subhanahu wa taala. Percuma kamu bertobat, pergi saja kamu dari sini. Akhirnya dibunuh itu ulama tersebut menjadi jangkep 100 yang telah dibunuh sama dia. Nah, kalau dia dikatakan tidak diterima taubatnya, buat apa saya mau bertobat? Akhirnya 100 kalinya dia bunuh ulama tersebut. Datang lagi kepada satu ulama yang lain, dia bertanya, saya sudah membunuh orang 100 orang yang sudah saya bunuh, apakah saya sekarang mau bertobat? Apakah tobat saya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala? Nah, ulama yang kedua ketika mendengar orang ini, kalau saya jawab tidak diterima, maka otomatis saya akan menjadi yang 101 orangnya nantinya. Akhirnya dia mengatakan, ya, insya Allah taubat kamu akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala dengan syarat kamu pergi dari tempat ini, kamu ke gunung itu, kamu beribadah bersama orang-orang yang ada di gunung itu, insya Allah semoga taubat kamu diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya dia berjalan dari tempat ulama itu yang mengatakan taubatnya akan diterima, maka ketika perjalanan ternyata dia sudah diambil oleh Allah Subhanahu wa taala. Sehingga ketika diambil oleh Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan wafat, turun malaikat rahmat dan turun malaikat adab berebut untuk mengambil ruh seorang yang membunuh orang 100 orang ini. Kemudian malaikat rahmat mengatakan, enggak, ini bagian saya, kata malaikat rahmat. Loh, kenapa kok bagian kamu? Ini orang sudah niat baik, dia niat untuk bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala, maka ini sekarang bagian saya. Kata malaikat adab, oh tidak bisa, ini bagian saya. Ini orang tidak pernah berbuat baik sama sekali. Dia ini cuman hanya mempunyai niat sedikit, kemudian dia meninggal, mau bertobat tapi dia belum bertobat, maka dia bagian saya, kata malaikat adab. Akhirnya Allah Subhanahu wa taala mengutus satu malaikat untuk mengukur. Coba diukur saja, orang ini keluar dari rumah ulama itu menuju
ke tempat beribadahnya dia itu jauh lebih dekat kemana? Kalau lebih dekat kepada tempat ulama yang dia jalan itu, maka dia bagiannya malaikat adab. Tetapi kalau diukur ternyata lebih dekat ke tempat ibadahnya dia yang akan ibadah ke tempat orang-orang yang mau beribadah, maka dia menjadi bagiannya malaikat rahmat yang akan dibawa ke dalam surga. Maka pada saat itu Allah Subhanahu wa taala karena rahmatnya kepada seorang hamba yang mempunyai niat yang baik, Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, niatnya seorang mukmin itu lebih sampai daripada amalnya. Sebelum beramal, selagi dia punya niat baik, akan disampaikan amalnya oleh Allah Subhanahu wa taala karena niat yang baik itu tadi. Akhirnya Allah Subhanahu wa taala memperdekatkan perjalanan dia kepada tempat dia beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya hanya beda sedikit, tapi lebih dekat ke tempat dia beribadah dan tempat dia untuk bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya menjadi bagian daripada malaikat rahmat dan akan dimasukkan ke dalam surga Allah Subhanahu wa taala. Begitulah niat-niat yang baik dan cintanya rasa rahmat Allah Subhanahu wa taala kepada seorang hamba. وفي الختام نشكركم على حسن استماعكم ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما آمين. ولا يجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والعفو منكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Inilah yang dia sampaikan. Semoga pertemuan kita dijadikan pertemuan yang rahmat, pertemuan yang penuh berkah, pertemuan yang penuh rahmat dari Allah Subhanahu wa taala, dan semoga ditutup pengajian kita ini Allah Subhanahu wa taala mengabulkan segala hajat kita, mengabulkan segala doa kita, dan tidak keluar kita dari tempat ini kecuali semua permintaan kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan beliau berterima kasih banyak kita semua mau mendengarkan nasihat-nasihat beliau. Semoga dijadikan ilmu yang barakah dan dijadikan ilmu yang bermanfaat oleh Allah Subhanahu wa taala ini. Dan beliau akhiri dengan doa tadi oleh Habib Ahmad bin Ali Al-Kaf, semoga ilmu yang beliau berikan kepada kita menjadi ilmu yang bermanfaat. Amin ya rabbal alamin. Astaghfirullah.